Sari kaham, joto chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno tei khulumung yapharo. Tini belai kheno important kok sanani bagwi o tabukni sanjani jorao live o ma phaikha. Belai kheno uanama sincha kok, chini Tiprasa rok bagwi belai kheno kirima sincha tei laibuma o je tongmani, sukumaui tongmani, sokomorwi tongmani, o kokno sanani bagwi tini live o ma kwrwngkha. Hinkhe chwng Tiprasa rok belaino kopal hamya hai se. Chwng Tiprasa rok ni upore belai kheno buini nojor hai se. Chwng Tiprasa rokni uporo belai kheno chwngno hamya khlainani tei chini manthai sokthai rokno seknani bagwi chaitogwi tongo. Je tabukni je BJP party, je tabukni government, Tripura ni government, je sorkar chaloknai o party rok. Hinkhe chwng sawi mankha, ang nukha tini thaisingo je thuwi tongphuru kisasa news o habwi naimani je chini Tiprasa rokni je kok bai je sajakmani je Agartala railway, Tripura ni railway Agartala o je chini Tiprasa rokni kok bai je bwsano sajakmani o kokno tini norwi rijakha. O jagao chaita bwsa bai sajago, kaisa Hindi, English, Bengali, Kokborok. Teisa sanai ang norokno Hindi, English, Bengali, Kokborok. Tini o chaita je bwsa bai je rail station o je kok sajakmani chini Tiprasa rokni kokno tini norwi rikha hai se. Tini bini ukologo sabo tong, chwng omo saminani dorkar. Bini pisone sabo tong, bini oro sabo yak tong, chwng bebak borok sio hai se. Bahai khe si hinkha hinkhe je Tripura rajyo o je government, je Tripura rajyo o je chaluknai, borok sara obo kebo kunu khlaimaya hai se. Chini kokno je tabuk norwi rijakmani, chini koktangno je chini Tiprasa rokni kokno je rail station ni je norwi rijakmani, oro yak BJP government je tabuk state o chalok tongnai bini no yak tei kebo ni ya. Omo joto bebak chini Tiprasa rok sio hai se. Tini naidi lai thangnai salo omo haino chini Tiprasa rokni Roman script no twi je Doctor Manik Saha je samani kunu jibono kunu dino phano Roman script no accept khlai maya, Roman script no riwi maya hinwi. Norok khwnai mankha na jotono social media ni yaktwi, social media ni twi. Norok bebak chini Tiprasa rok norok khwnawi mankha na hai se. Tini chini Tiprasa rokni Roman script no tini omono chini khaimung khailiya. Obono to borok rinani bagwi chwng jeswk phano protest khaidi borok rinani bagwi nas naiya. Tini oboni sate sate chini Tiprasa rokni je kok, chini Tiprasa rokni je saklaijakmani Roman Kokborok bai je tini nini rail station no, kintu rail station wngkha emon hai kaisa jaga, bebak rajyoni borok phaibo, bebak country ni borok phaibo, tini nini rail station nini phaio hai se. Hingke o jaga o kaisa chini sinimung tongmani. Aswk kusung kusung Tiprasa siri siti tongnai rokni kaisa sinimung tongmani. Tini chini bhasha tini o jaga use khlaijakmani, tini obono tini norwi rijago. Obo de sabka saath, sabka bikas ebong sabka prayas. Tini o jaga o tongnai rok, je tini rajyo sorkar chaloknai rok, je o jaga o chini Tiprasa tongnai rok, norok nukya da? Norok siya da? Tini chini Tiprasa rokni kok no omo hai khe norwi tongmani? Tini kok kaisa khorang tisaya, tini kok kaisa saya. Phiyaba kaisa kaisa issue no twi khlainani hingkha khe kaisa bodol achukjago, kaisa songothon achukjago. Achukmani yagulo tamo khlaina khlaiya decision khlaio hai se. Decision khlaio hai se. Tini chini Kokborok, chini Tiprasa rokni kokno bahai khe norwi mankha kaisa rail station ni, railway ni, bahai khe norwi mankha, bahai khe khlaiman. Omo haino chini Tiprasa rokni teibo naidi, lai thangnai salogo Je sara Tripura rajyo o, ya Tripura rajyo o siniya, sara Bharat borsho o je phatar hasteni phainai Bangladeshi illegal immigrant ni kokno tisajagwi tongo ebong khlaijagwibo tongo hai se. Phiya bo Tripura rajyo o Bangladeshi illegal immigrant ni kokno Chief Minister Doctor Manik Saha kaisa phano kok tisaya, kaisa phano kok saya, tei samungbo khlaiya hai se. Norok nugwi manna bwlasa. Nugwi mano chini Tiprasarok. Sudu obo siniya. Laithangna sala bini bason khna khna norok. Je ADC area o, ADC area no borok tamo khlaina nai? Laithangna sala norok bini bason khna khna hai se. Abo wngkha, jodi TTADC o election o borok jodi jiti kha hingkha hingkhe, BJP sorkar phaikha hingkha hingkhe, oro jonojati, chini Tiprasarok simi ma tonglak, oro bebak borokno upojati, jonojati bebak miliwi borokno phaiwi o jaga o ma tongnai hini borok tini samani. Ang sanani muchung hai se Chief Minister no. Tini ADC area je tini sanai rok saboni bagwi san? Saboni bagwi san? अरे chief minister जी, तुम तो बोल रहे हैं ना, ADC area में सब लोग रह सकते हैं। जो एडीसी एरिया मांग के लाया है, जो सीट सीट मांग के लाया है, मांगने वाला कौन था? सिर्फ तिपरासा के लिए मांगता था वो लोग, तिपरासा के रहने के लिए। Tiprasa rok kosto wngwi Tripura rajyo oboni bagwi se tini TTADC sramjakmani. Chini borom gwnang respect rok. Nogendra Jamatia, Samacharan Tiprasa hai chini borom gwnang chini respect rok. Borok tini sanmani. Tini chini ADC area no porjonto borok phiyokliya. Tini chini ADC area no porjonto borok tini habwi chini bororokno, chini tong tongnai chini je Tiprasa bororokno borok tabuk je omohai khlaina nai tongo borok, je chini Tiprasa rok joto jagano oroi poroi wngthung. Obo nai tongo hai se. Tini chini Tiprasa rok saminani dorkar hai se. Chini Tiprasa tini bujinani dorkar hai se. Tini je chini bubagra bai, je chini Tiprasa Accord, tini tamoni bagwi san? Chini Tiprasa rokni ostitto rokha. Hai khe ba chwng Tiprasa rok kaisa sthayi jaga omo nango hai se. Chini Tiprasa rok kaisa sthayi jaga nango je chwng orono tongwi tongmanani bagwi. Chini land right nango hai se. Mane chini prochar jagani kagoj, tini oborokno chwngno sramwi rijakya. Chini Tiprasa rok, mane bebak bororok rajniti no chini hamjago hai se. Phiyaba dophani bagwi jodi thangkha hingkha hingkhe, jatini bagwi thangkha hingkha hingkhe, wansuknani dorkar hai se. Puila kok, Roman script, tini omo sudu sannai borokni bagwi siniya. Tini jotto Tiprasani bagwi omo hai se, omo kunu rajnitini bagwi ya. Tini kwbangma borok oro rajnitiko dao hai se. Tangwi borok sini san hini sao hai se. Ari, nwng tangwi phai san phaiya ba? Nini bo to odhikar tong bole na? Nwng BJP ni minister khe tang ba, nwng BJP ni leader khe tang ba, nwng CPM ni leader khe tang ba, nini bo to odhikar tong bole na? Nwng khe tangwi sanya sa, nini bwsa khe Roman script siya, nini takhuk khe Roman script siya, nwng khai Roman script siya hai da? O, nwng Roman script siya hai da, nwng Roman script sanya? Ang khe sanani muchungo hai se. Hingke nwng nini mungno philwi, Ramno samsamwi, ukologo Das Mohon thepa sida hai se nwng. Uchit kok. Ari? Chwng Tiprasa rok bujinani dorkar hai se. Chini Roman script no borok sukumawi rikha hingkhe chwng so hijab bosor chwng dabiwi thangnai hai se. Tangwi? Chwng chini bwsano chwng buphuru swinai, buphuru swrwngnai, je swrwngwi thangnai rok Roman script bai borok khe tamo khlainai? Tamo khlainai? Roman script no sabo sa? कौन कहता है Roman script अब विदेशी है? आप थोड़ा लॉ देखिए, लॉ देखिए आप। मिनिस्टर है ना, चीफ मिनिस्टर है, लॉ देखिए ना। कौन सा संविधान में लिखा है जो रोमन स्क्रिप्ट, जो इंग्लिश का लैंग्वेज, वो दूसरा जगह से, विदेशी से आया है? देखिए ना, लॉ देखिए आप। Ari, chwng wansuknani dorkar hai se. Bo sakani wngwi thangya. Tini ani nukhungo ang tini tamo bai mai chanai, ang tini tamo chumnai, omo bo de buini borok sanai ano? Omo bo de buini dophani borok haiya khe ba kubuni borok ano sanai? Tini ang tamo khlainai, omo bo de buini borok sanai? Bahai khe wngwi manai obo? Chwng Tiprasarok bujinani dorkar hai se, chwng Tiprasarok sinani dorkar hai se, chini Tiprasarok kaisa kaisa jagao education kwrwi, kaisa kaisa jagao chini Tiprasarokni lama kwrwi, road kwrwi, kaisa kaisa jagao chini Tiprasarok emon klaiwi tongo. Tini muya phaiya khe, tini gonga chokya khe, bazaro phalwi, phaiwi lamao achugwi, tini o gongano phalmaya hwnkhe borok tini mai khopsa machaya. Tamo khlai borok? O gonga phaimano no, chokmano no borok teisa nogo klangwi tini rugwi chajao hai se. Hari oboni bagwi wansukya chini Tiprasa leaders rok, chini Tiprasa neta rok, chini Tiprasa je kotor kotor leaders rok, chini Tiprasa je kotor kotor minister rok. Borok bagwi tang khorang tisai ba norok? Kiriwo hai da? Jodi Tiprasani bagwi norok khlai maya, Tiprasani vote bai thangwi norok khlai maya hwnkha khe norok yakarwi de hai se. Norok hai leaders chwng nangya. Roman script bagwi lai thangnai salo kwbangma din, kwbangma bosor, kwbangma year wngkha. Sani phaimani tak phano maya kho. O swkango Kokborok Day ni salni dino tamo wngkha? Kokborok Day ni salni dino tamo wngkha? Je Roman script no o dino khorang tisamani former MLA Doctor Atul Debbarma tei bortomani MLA Rampada Jamatia tamo sa tini no platform ya hinsa borok. Tini omo kok sanani ya hinsa hai se. Tangwi Kokborok Day palai tongo nwng je dino. Tangwi palai khe nwng Kokborok Day? Kokborok bwsani bagwi nwng Kokborok Day palai bwle na? Hwnkhe nwng o jagao tangwi nwng tinini o jagao omo kok ya, omo kok tisana kok ya, nwng bahai khe saiman? Bo word no, o word nwng bahai khe use khaiman? Bahai khe possible omo? Je chini Tiprasani kokno chwng sanani bagwi chwng chaitogwi tongo, chini Tiprasani kokno sanani bagwi chwng khlaiwi tongo. Tini norok tangwi saimaya? Rail station o tini railway bo chini Tiprasani kokno tini norwi jago, nwng Rampada Jamatia tini boro tong? Ha? Nwng former MLA Doctor Atul Debbarma nwng boro tong? Tini chini Kokborok kokno chwng je chini student rok tini khorang tisa khe norok sawi tongo o jaga khai. Boro tong? Tini belai khe uanama sincha hai se. Tini bahai khe sajagwi tongma norok je nokni Doctor Manik Saha Chief Minister, bo Doctor Manik Saha Chief Minister khe tamo wngkha bo only 5 year ke liye aap Chief Minister hai, sara jibon ke liye nahi hai tum. Sanani muchungo hai se, only 5 year ni bagwi se Chief Minister. O jaga o tini tamo tamo saka, tamo tamo khlaikha. Nukjakliya hai se Tiprasa no borok. Tangwi nukjakya chwng omo uansukna nango hai se. Chini Tiprasa rok bongni borokno logi rimani bagwi, logi rimani bagwi, bongni mote khai tongmani bagwi. Agi lai thangnai salni sini CPM ni sini takswk porjonto tabuk khlaijak tongo hai se. Omo haino CPM ni somoyo ADC area no kwbangma generator sramkha, kwbangma generator khaikha. Nukjak bwle? Generator bwtwi khlaikha? Bhogoban ni mung bai, Bhogoban ni wngkha bai soi nahawi chini Tiprasa rokni no. Tini ADC area no generator sram baikha. Belai khe uanama sincha hai se. Chini Tiprasa rok bujiya. Chini Tiprasa rok nailaiya. Buini borok bai thokjak tongo. Hwnkhe omo hai khe mang, omo hai khe mang chwng thwngjagwi, khlaijagwi buini borok bai tei bwswk tongnai? Chini Tiprasa Accord je bubagra chini ostri rokhani bagwi sanmani je 2 year hai kabui thangkha. Tabuk porjonto maya Delhi bai agreement khlaikha, ha, 6 month ni pore manani kok. Bahai khe possible tongmani impossible bahai khe wngwi man? Chini Tiprasa rok buri buji? Jekunu borok kaisa rajyo o rajyo chalu kha hwnkha hwnkhe, rajyo kaisa borok rajyo chalu kha hwnkha hwnkhe, bongni o jaga o emon kaisa tongo, kaisa rajyo chalu kha hwnkha hwnkhe je central government, state government no swngo je nongni o jaga o rina de riya de. O jaga o chini Tiprasa rok involve tongo hai se. Je chini Tiprasa rokni manthai, je chini ostri rokhani bagwi chini manthai chwngno ridi, chini yakti ridi hini chwng je sani tongmani, chini land right sani tongmani, je chwng bortomano chini je chwng khlaithai, omo chwngno no khlai ridi hin samani, obono tini kasoni sabo? Sai de man? Bortomani je sorkar chaloknai bono kasui tongo hai se. Hai khe chwng bokleno chini Tiprasa rokni chwng je chwng Tiprasa Accord Bubagra bai je khlaijakmani omo manwi thangkha mo hai se. Sudu obo siniya. Sabka sath, sabka bikas sanai rok. Jodi borok sabka sath, sabka bikas hingkha hingkha khe tini Roman script manwi thangkha mo hai se. Borok kunu jibono sabka sath, sabka bikas ya. Bongni word, bongni tune, bongni basa sini se omo. Borokno phiplognani, painani, obo sini se bongni. Kunu mote sorkar achugwi, khomota phaiwi, chini borok bai thwngnani, omo sini se bongni. Ang chini Tiprasarokno ang khulumbui ang norokno sajao, norok uansukdi, norok uansugwi naidi hai se. CPM sorkar chini Roman script no riya. BJP sorkar sabka sath sabka bikas jotoni logino tongo hinai bobo Roman script no riya. Bo bai bo tamo fair? Bo bai bo tamo fair? Kunu fair ya hai se. Hingke chwng uansuknani dorkar. Tini Bangladeshi illegal immigrant tini tangwi rwkhlaijakya Tripura rajyoni. Tini Bharat borsho o tini joto jaga khlaijak tak phano chini Tripura rajyo tangwi chaitokya Doctor Manik Saha. पूछना चाहिए उनको, सेम हो तो क्या हुआ? आप भी एक हमारे जैसा पब्लिक ही है, क्योंकि पब्लिक ने आपको बनाया है। Public se bono srambo hingke chwng bono swngnani chini odhikar tongo hai se. Hingke chwng chini Tiprasa rok, chwng bebak jaga ono chwng sinani dorkar. Kunu jibono nini vote bai jitijakno nwng ta kiridi. Chini Tiprasa neta rok je BJP no tabuk BJP o tongtonai rok, borok belai kheno uansuknani dorkar. Borok belai kheno bujinani dorkar. Roman script o hai kheno hoironi khlai tongo chini Tiprasa rokno. Chini je Kokborok kok je tabuk norwi rijakmani, o jaga o norok nugwi tongo hai se, norok oro kok thaisa saya. Railway o omoni karwi Bangladeshi illegal immigrant ni bagwi kok thaisa saya hai se BJP o je achukjak rok chini Tiprasa rok. Hingke tei kaisa je Tiprasa Accord je manmani jaga o omo nini bo ani bo hai se, nwng bo Tiprasa ang bo Tiprasa, tini rajniti kisa alka wng manano. O jaga o kok thaisa saya hai se. Tini political keleya belai sitra hai se Tripura rajyo o. Tangwi je kunu jaga o party se khaio, omo se khlaio. Are Tiprasa ni bagwi, manthai ni bagwi se sanwi tongo hingke Tiprasa ni bagwi jesa party ban khaitung, ang tini je kunu party ban khaitung, phiyaba ang Tiprasa ni bagwi se kok sao hai se. Party ni bagwi kok saya bele ang. BJP party, BJP party ni bagwi kok sai manano. Khoroksa khoroksa borok omo hai sanwi bo tongo. Je party ni bagwi jan riwi mano, party ni bagwi thwi mano, party ni bagwi thwi pondo ri mano hinwi sanai bo tongo. Phiyaba chwngle maya hai se. Chwng dophani bagwi jan rinai, dophani bagwi thwi rinai, dophani bagwi no thwinai hai se. Tangwi Tiprasani manthaini bagwi se tini anchalik party achugwi tini sanwi tongo. Kwbangma borok question khaio hai se, nongni Tiprasa Accord bikosa, nongni implement khlaijakmani tak phano maya bikosa, ase bosor wngwi thangkha, tak phano wngya. Chwngno ta swngdi hai se. Swngnai bororok bengai ta swngdi. Sabono swngnai norok saide man? Norok swngnani hingka hinkhe, o je sorkar achukjak bongno swngdi, borok se swngno rinai. Ari, kwbangma borok bengai sabli na. Tei khoroksa khoroksa bororok BJP party thangwi o kok bo sao hai se. Bikosa bongni o Tripura go Tiprasa Accord bubagra sanjakmani tak phano. Ari? Nwng se BJP o achugwi tongwi hwnkha khe nono se swngna dorkar bwlasa, norokni dol biko tak phano riya hinwi? Bikosa nong dol tak phano riya BJP party ni? Nwng ba BJP party jotono tongwi thangkha bwlasa, sadi ta nang party no. Ridi hinwi sadi. Tiprasa manthai ridi hinwi sadi. 1.54. Bono omono bo ang sanani muchungo hai se. Jaga jaga nangjago bobo. Aswk khe talai di hai se. Khoroksa khoroksa phaio tok bukur phuina phung. Ari? Tiprasano, Tiprasa wngwi nwng Tiprasano, nwng Tiprasani sanmano nwng chajakya, Tiprasani kam khaimano chajakya, Tiprasani manthai sanmano chajakya, Tiprasani kolom bai swinani, Tiprasani kok tangno nwng chajakya, Tiprasani Manthai soktaino nwng chajakya. Nwng Tiprasa ya diba? Nwng jodi khud Tiprasa wngkha khe, nwng Tiprasani bagwi sakthadi hai se. Nwng jekunu party bani khlaidi, nono na khlaiya. Phiyaba jephuru Tiprasani wngwi bwchao, o somoyo nwng ma bwchanai hai se. Tangwi puila nwng Tiprasa, tarpore se nwng nini kwbangma phaio hai se. Oboni pisone se nini rajnitik phaio hai se. Rajnitik matro 5 year ni bagwi se bai. Rajnitik sara jibonni bagwi ya. Nwng agi minister diba? Nwng agi CM diba? Nwng agi tabukni je bortomani je post no twi tongnairok, party o kwbangma post naha tongnairok, norok agi nahajak diba? Ha? Puila nwng Tiprasa bwle na? Puila nini sinimung Tiprasa, nini sinimungno nwng ta khibdi hai se. Chini mani kok je Roman script, chwng je nugwi phaimani, swi phaimani, nwng obono ta pokdi, nini hano nwng ta pokdi, nini hani manthai soktaino sanani bagwi nwng ta kiridi, obo nini odhikar, nini rights tongo, omo bebak jagao tongo hai se. Kunu jagao swijak kwrwi, kunu aino kwrwi, kunu law o kwrwi hai se. Je chwng je san tongmani omo illegal hinwi. Jodi illegal hinkha hwnkhe, omo sadi hai se. Chief Minister जी, आप भी कहिए, जो हम जो मांग रहे हैं अभी, वो इलीगल है तो आप कहिए, क्योंकि आप तो डॉक्टर है ना, डॉक्टर तो बहुत शिक्षा हो गया आप, लेकिन आपके पास ये नहीं है। Bokhorok kwrwi hai se. Je mano, je sao, je khlaio. Chini Tiprasa rok bwtharwi paina hai se bo. Chini Tiprasa rokno bo ses khai paina hai se. Je kok phaimani obono sao hai se. Roman script riwi maya, ADC area no seknaini kok sao. Hari? Tabuk khe chini kok bai saklaijak obono bo swkmaiwi rikha hai se. Tesa khe tamo sanai, Tiprasa Accord kabhi nahi milenga aap log, Tiprasa Accord dibo na kunu somoy, o kok sanai hai se. Sudu kokni sini payakho. Kasuwi sabo toni chwngbo siwo hai se. Khorang bongni kok bai tesa khe ongkhornai hai se. Chini Tiprasa rok si sidi, chini Tiprasa rok bwcha sidi, oboni bagwi bar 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 bar. Chini Maharaj bo omo hai kheno norokni bagwi chaya nwngya karwi, thuya karwi, sara Tripura beraiwi, Delhi bai kwrwngwi kok sawi tongo. Phiyaba busu chini Tripura rajyo no, kolongkar chini Tripura rajyo no, omo bo chini Tiprasa rok bo tongo o jaga o. Oboni bagwino chwng tabuk wngya wngwi tongo. Hinkhe chwng bwswk bosor buini dophani borok bai swklwkjagwi, bwtharjagwi, bujagwi, rape khlaijagwi, justice maya wngwi kwlwgwi tongsina ba? Sisinani dorkar bwle chwngbo, uansuknani dorkar wngkha bwle. Norok kunu jibono nukha? Kunu jibono nukha? Je Tiprasa rok rape khlaijak hwnkhe chini bwrwi rok, je tabukni bortomani sorkar kunu jibono justice sanmani protest khlaima nukha? Nukya na bwle na? Hwnkhe why tamoni bagwi support khlai norok? Problem क्या है आप लोगों का भाई? ईगो क्या है आप लोगों का? हम दूसरे के बारे में नहीं बोल रहे, हम तिपरासा के बारे में बोल रहे हैं। Problem tamo nokni thani? क्या यार? Tamo nokni thani tamo problem? Je chini Tiprasa rok khlaijak tongo. Nugwi tongo. Chini Tiprasa rokni bagwi khorang tisaya borok. Omo haino lai thanai salago chini Biswajit fireman rok hai ekdom on road bwtharjago hai se. O je bwtharnai bono bo camera o pura kawi tongo. Tei phan se arrest khlai maya na bwle? Ha? Sawi tongo hai se, "Ami Pinak Nath, amar umor oto oto," sawi tongo hai se. Ha? Tei phan se arrest khaijaya na bwle? CPM sorkar je jagao chini Tiprasa ni bagwi justice sanya, chwng Tiprasa aphuru justice sankha. Phiyaba justice maya, tabuk chwng chini je kunu wngkha khe chwng justice sano, phiyaba justice maya, nugwi tongo, tei phano norok bono logi rinai kho. Tei phano logi rinai chini bororok. Kwbangma leaders rok बिक गया है वो लोग पैसे के लिए, खुद को खरीद लिया है, उन लोगों को खरीद के लेके गया है। अरे यार, कुछ तो सोचो, त्रिपुरा के बारे में सोचो, आपके बेटा नेक्स्ट जनरेशन के बारे में सोचो, क्योंकि हम भी ऐसे होने वाले हैं, हमारे साथ भी ऐसे हो सकते हैं, रेप हो सकते हैं, मर्डर हो सकते हैं, हमको पीट सकते हैं। इस समय कौन जस्टिस मांगेगा? कौन जस्टिस मांगेगा? क्योंकि हम अभी मांग रहे हैं, क्योंकि आप लोग तो मांगने वाले नहीं, क्योंकि आप तो अभी भी नहीं मांग रहे हैं ना। Hinkhe chini phuru sabo justice sanai, chwng jeta buini phuru sano. Kebo to sanya chwng nugwi tongo hai si baksa. Aboni bagwi chwng Tiprasarok bwkha thansa tongna nango, kha thansa tongna nango hai se, soton laina nango hai se chwng Tiprasa bai Tiprasa, kha baksa, kok kaisa, thwi kaisa, khorang thansa khe tisana nango hai se. Problem wngkha hwnkhe bwchana nango. Ha? Norok nugwi mankha na, lai thangnai salo, जो देहरादून में हुआ था, जो हमारा एंजल चकमा के साथ, क्योंकि वो तिपरासा, इसलिए उनको चाइनीज बोल के पीटा गया, मारा गया। क्योंकि त्रिपुरा में तो बीजेपी कभी जस्टिस मांगा? जस्टिस मांगा बीजेपी ने? नहीं मांगा ना। तो उन लोग के साथ क्यों देंगे हम तिपरासा लोग? क्योंकि हमारे लिए सोचता ही नहीं है। वो तो बोल रहे हैं सबका साथ सबका विकास, क्योंकि हमारा एंजल भाई, एंजल चकमा भाई जब मर गया था ना, उनके लिए तो जस्टिस नहीं मांगा था वो लोग, क्योंकि जस्टिस मांगने वाले कौन था? हम तिपरासा, कोई भी हो, तिपरा मोथा हो, जो भी हो, क्योंकि बुबागरा पहली आवाज उठाया था। इस समय हम लोग ने इसके लिए जस्टिस मांगा था और त्रिपुरा अगरतला में हम लोग रैली भी किया था। कभी मांगा? कभी बोला कोई लोग, बीजेपी लोग? नहीं बोला ना। तो क्यों साथ देंगे हम लोग उनको, जो हमारे बारे में सोचता ही नहीं है, तिपरासा के बारे में कभी सोचता ही नहीं? हम रोमन स्क्रिप्ट मांग रहे हैं, रोमन स्क्रिप्ट को वो लोग नहीं देंगे, नहीं देंगे, ये बोल रहे हैं। हम उनको साथ देंगे क्या? Nini logi se tongya hwnkhe, nwng bono tamni bagwi logi rinai? Rang puisa sara jibon sara bo chirokalni bagwi hai se. Bobisot, ani bobisot ang lai thangano rangwi paijagwi. Ani bwsani bobisot, ani busukni bobisot, next generation, tei khoroksa takhukni boro thangnai. Omo se uansukna nangnai hai se. Oboni bagwi chini Tiprasarok phaidi sichadi, phaidi chobao. Pal baksa khe khorang tisalai chwng choba khlai laino. Tinini din belai hamya hai se. Chini Kokborok, chini Kokborok kokno sukmarjakha, norjakha, belai hamya hai se. Om bagwi phaidi pal baksa khe khorang tisalainai, pal baksa khe choba khlai lainai, thansani choba kwplai bo wngo, tei thansani choba joy bo wngo. Khulumkha jotono, tini sarikni sarik kaham. Please, chini Tiprasa thansa tongdi, uansukdi, chini kokno borok norwi tongo, aste aste chini mukumu hukumuno borok norwi tongo hai se. Oboni bagwi chwng sichanani dorkar. Tiprasa ayuk lokthung.